Mandi fruts! Cemût staiso? Ce sêso daûr a fâ? Sêso daûr a mangjâ, a zuiâ, a cjantâ, a balâ? Jo mi soi preparade par podê jentrâ dentri des pagjinis di un bielissim libri. Ce? Cemût che no si pues jentrâ dentri des pagjinis di un libri? Sigûr che si pues fâlu. O vin di cjapâsi par man e svolâ cu la fantasie. Sêso pronts? Trê, doi, un, vie! Musicute. Golaine Gjatut. Test di Debora Crapiz. Ilustrazions di Doriana Alessio. Edizions Corvino Edizioni. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Musicute. Al è Istât. Al è scûr. Lis lusignis a cimiin. Irme si niçule. Si sint griâ intal prât. I crots a craçolin intal fossâl. Un çus al cjante intal bosc. Ut al ronrone. E chest sun? Ce isal? Un gnotul? O une surîs cu lis alis? Ut si rimpine sù pe gorne par cjapâlu, ma Ma al sbrisse jù par tiere e al fâs rodolâ un seglot. Il seglot al sglinghine sul pedrât. Oh, ce concert! Cheste sì che e je une biele musicute. Fruts, us ise plasude cheste biele storiute? Mi soi divertide un grum. Si viodìn a la prossime lezion o a la prossime storie par furlan. Intant lait a cirîmi su YouTube e scrivêt mestre Daria Miani. Metêt sot un mi plâs e iscrivêtsi al gno canâl. Si viodìn a la prossime, fruts. Us vuei ben.